Lasi Angtong Ingti amonit ke keme-o amonit kali. Angtong Ingti aphan dak Karbi Anglong solangdo arat do-an atum sitame alangliphan ke pudet ta un alangli ke anihu chiri amonit pu ta chok he. Lasi alangli abang non ke anihu chiri asonsi pangchamdetlo. Si Angtong Ingti aphan abang ke baduta monit pu hok hera ilitum alangliphan abang ke kai ke tame non itum party pen sor son thot le rat atum tame sor thot na alangliphan abang ke. Ako sor nangji laphan ke. President si pulo Angtong Ingti ke non kevangji arni an sitame alangli ke lapu mai top longpo, ajirpo ave ajirpi ave top longpo. Lahei neli nangtum aphan choningrilo, Karbi Anglong solangdo arat do-an atum sitame Angtong Ingti me-o pu alam abang ke nangtum mathari, Angtong Ingti ason thot ke no, Angtong Ingti ason thot ke abirudhe kethur amonit ke avelo lagi. La party alam, party alam la sita di nehan ateng te pa-an abang ke pupe deni bola athe Angtong sar, Angtong Ingti sar ta mane Karbi akhei aphan lapu kerapdun dopiklo mane ekdom pini kachesong along sita di dopiklo sita pa-an kipu abang ke asapso charjudunlo ta kedo. Mate nangtum pima matha di, la nangthan tha. Neli pudamji abang ke kechokchenei lapen kaike ta kehilidong lapen party along a president alam ke-en-e lapen kaike ta me kachesong dut titi abang ke nang Angtong Ingti si kechokche. Angtong Ingti ke je Sar J I Kathar ke pudam-et le pulote alangtum Ingti angbong ke alangli phutung lapen kethek tame Angtong Ingti ke choyeng bajir ta pudundelang. Lapen aron alam sitame Angtong Ingti le kedamtang anta Karbi arat atum aphan kethan kali. Alam, constitution alam pen ajok, Sixth Schedule alam pen ajok, kadokave atum aphan, rat aphan, atarlok along kethek kere kethap thot ke Sar J I Kathar henlo. Abang ke non Sar J I Kathar la party pen expel plot pu abang ke bahari abitung social media kevang. Kopisi ketherak vangvelo nanglitum. Kopina atum Karbi arat atum angno athengno netum halo ahok kechok. Sar J I Kathar kehingno. Kopi kopusi atum keme arja chepaklang hailo. Nangtum pusi kechiplang hailo je, kachiklang hailo netum halo ahok pu kipu, pusi kechikrong hailo. Nangtum tangka ke-en, party amen pen, party ali pen kacho-en pen, nanglitum tangka alakh alakh kevan, kopi apot lahai alam akoi kipi apot pi lam klar chipi hai de lang de. Nangtum nangdai dosi, nangtum lam klar chipi hai de lang. Nangtum kechokche dosi, kechotang apreng apotsi nangtum rat athengno nangtum lam klar chipi hai de lo. Lapen non tame APHLC asong kepaphuk mate kepaprai dak ke non nanglitum halo. Nanglitum keklem kacharvu pen apot nanglitum la Sar J I Kathar aphan inutvet kapatot longji, Karbi arat atum alam kepa-en-e detji, nangtum methang party asong kachiklemji, Sar J I Kathar aphan kepa-iri prupji aphan laso aphuthak keklem atum pini an ke nangchini daklo. Anke la tangka chevandet pu lahai alam abang ke di non lapu Sar Angtong Ingti sar abangsi nonsi lam klar chipi lasi lale arjudun rong. Akoi. Alanglitum abang ke party la song la APHLC party pen keklem kali. Mane along pen tangka chevandet lapuson alanglitum alam. Lam kevan do. Laso aphuthak lam klar chipi hai kopinang Facebook along ketok do. Laso aphuthak pini paklar ketok do. Neli an arni pen ke lam klar kipi kangtungte athe abang lalo he. Lam klar kipi pusita Facebook mate social media chatai along neli ketok pen tok pamelo. Seta neli lam klar kipilo pulo tangte party a president aphan rodampo alam abang ke. Laso apotsi neli lam klar kipipi athe abang ke neli si abikar do-an ta joilutlo. Athema neli lam klar kipilo pulo tangte lake Kathar sar aphan ropo. Song angbong ke ingke chethak nangkok ni. Laso apotsi neli pingtungte laso ahut abang ke. Non ne pidet pon ta. Non ke asong mena sorthot lo mati. Non abang ke kachiri neng thai si velu. Athe media aphan kachiningri kangtung abang ke laso alamthe abang nangtum kapaklang abang paphichet tha. Pini ajat, pini kapaklangji nangji ajasemet pet abang ke pini laso ke sorthot alamthe apot abang kopi apot ma pu abang si jasemet pet abang paklang nangpo. Lapen non pini nangthakdun nangkevoidun alam abang ke nangtum abang paklang abang paphichet tha pusi neli chiningridunlo. Lasi alam voi abang lapu helo. election kecheng thurdunpo pulo. Laso akoi kevan abang ke lake BJP atum si latum aphan pethur toilo. Aphi abang thurthedetlo. Lata BJP atum si toi pu. Thurnangji ta BJP si toi, thurnangji ta BJP si toi. Kopi alam abang lo te lake. Son pulo tangte lake thurdet ta lam kilo, thurdet ta lam kilo lake. Klem athai si avedetlo. Kopilo klem lang ke lake. Lasi amutpi alam abang ke koilong nangpo latum aphan, jat le klem sita. Lahelo. Lapen election thurdundedet pen abang ke kachoro pu ke lam ethe ta ave. Nangtum thurdundedetlo, mesenlo, non abang ke sungjok plot pu abang ke kachoro ke lam ethe ta ave. Nang kasorsa pute labang plengset. Kachoro lamthe ta ave. Nang kachoro thu abang Congress a-party president akehai Ratan Engti. Hala abang nang kachoro thu. Chorolo bong. Nangtum lapuson a-decision mesen ke-en thek apot pu hala alangli, alangphan ta pini labangso achatai pen ave chorolo. Dak song klem rat atum abang ke lake avelo. Tangka vandet pulo, kopi aphanlo tangka vanji ke? Election thurdunri pu aphan ma BJP tangka nangpi ma? Mate thurdunlo aphan tangka nangpipo. Labang rat chini nangkokpo. Jongsi BJP atum abang si thurdunri noi pu tangka nangpirok pute nangkerapdun pinaklo lake. APHLC aphan nangkerap pinaklo. BJP atum aning kehangji ke election thurdun pen pasiksakdun noi pusi aning hangpo mati. Ante noi thurthedet ke ante kopilo ante lake. Lasi lake akoi ke lake pi abang aling pipo lake. Lapen nelitum kereng ta karthap tanglo la-an ke. Lahai angkur kave alam kejong an abang nelitum ahin pen lake chechak unthang alam ave. Lasi lapuson tangka kevan ta ho, son tang ho pu lason akoi kevan abang ke lake. Pini labangso achatai pensi pulo, hala ke alam kevan atum masi alam angkur masi paklang-ikthedet. Lahelo. Lapen election kethurdunji pu alamthe nelitum pen ke chepaklangno dak ma. Pini party achatai along MLA election aphrang aphrang ilitum nahok theklongji, election thurpo pulo tangte, election nanglepo pulo tangte party atum notification pi. Non ke ticket kehang apor lo, komat masi ticket kehang kangtung ma, nangthon, application nangpinon. Non labangso asong along ke APHLC along abang ke lake avelo, J I Kathar sar avelo. Komat neli thur ingtung puta chepaklangji thai avelo. Hala party a-president aning kehanglo te lake nangjonglok, nangjonglok, nangjonglok pulo ke. Ta-an avelo. Dak ke kachingvai ta avelo, kachingsai ta avelo, thang ta avelo. Pini ason alliance donang, chingvainang pu a-meeting hang pame, atumi ason abang ke alliance dopo ningje-etlo. Atumi ason nang alliance dopo pu nang ningje-etlo, media athengno pulo tangte ante kopilo ante pini ason ke kachingvai kehang nanglang ke ante ho. Jo lasi election aphrang aphrang alam ke keklang ke party a-ticket mat mat aphansi piji ma pu alam ke chingvaivedet. Kachingvai apor masi avedet. Lapen neli ta press conference hang, ta party along pasiksak nang aphan le press conference kehang kali halaso ahut, MLA election ahut. Nangtum media atum masi chinilo, Kathar sar along kedam ahut neli lam aphuthak arjudamlo ke. Alangli ta thurji pu ning kehang do pusi chini, laso aphuthak nangli pilo puji pu nangtum arjulo ke media atum. Halaso kethak abang ke ne chini un-e pusi pu. Isi lo, ne chini un-e. Lapen hini abang ke laso group atum abang ke party along avelo puta ningje. Ante la-an ningje-et aphi ke ante party along song along avelo pu ningje-et aphi ke nelitum doklip nangpo ma ante. Lam ethe abang arju nangkoklo. Halaso ta nelitum kaningje ke juno le ningje kali ke. J I Kathar akehai pen puthot kachepangsam thuji aphan mei phaphe pulo tangte nelitum ahin pen thurdun nangkokpo pusi pu ke ante.